Başla. Hapishaneye gittim, kesildi saçım. Başkasıya sordu, ne olan suçum? Sormayın efendim, 3 gündür acım. Hiç halimi bilenim yok diye. Çilergiye yaslı durur bakarım. Ölmüş babam ciğerimi yakarım. Can sağ olsun bir gün olur çıkarım. Hiç halimi soranım yok diyen. Ufacık delikte görünür gözüm, insanı koruya dayanmaz özü. Silahda yavrular arzular bize, hiç halimi soranım yok diyen. Hapishaneye girdim, kesildi saçım, başka diyen sordu, ne ulan suçum? Sormayın dostlarım, 3 gündür acım, hiç halimi soranım yok diyen. Kapat.